Hola amigos. Hoy conoceremos el significado, literalmente, de los nombres de los departamentos del Perú. Pero sin antes conocer. ¿Cuál es el origen de la palabra Perú? Varias versiones compiten por explicar el origen de la palabra Perú. El primero vincula el nombre actual con la civilización preincaica Virú, situada en el norte del Perú. Así que cuando los primeros exploradores europeos llegaron y preguntaron cómo se llamaba este lugar, los nativos respondieron, Virú, que derivó en Perú. La otra versión, más comúnmente aceptada, es la siguiente. Francisco Pizarro y sus hombres tuvieron que detenerse en lo que hoy es la ciudad de Panamá, en tierras que ya habían sido conquistadas, antes de continuar su viaje más al sur. En la bahía de San Miguel, en el sur de Panamá y en el límite de las tierras conocidas por los españoles en esa época, había un cacique local llamado Virú. Cuando los españoles preguntaron cómo se llamaba esta tierra, se les dijo que era la tierra de Virú. Y por extensión, Pizarro continuó llamando a todas las tierras al sur del istmo de Panamá Virú y luego Perú. Solo una cosa es cierta. El nombre de Perú está definitivamente avalado por un documento oficial español llamado Capitulación de Toledo, que data de 1529. Por este documento, el rey de España concede a Pizarro el título de gobernador de las tierras y provincias del Perú y de la ciudad de Tumbes. En esa época, y hasta el momento de la independencia, además, el nombre de Perú estaba asociado al virreinato del Perú, que abarcaba casi todo el continente sudamericano, desde el Istmo de Panamá hasta la Patagonia, con la excepción del Brasil, Portugués y Venezuela, que dependía del virreinato de Nueva España, México y América Central. Fue durante la independencia que el territorio conocido como Perú se redujo más o menos a su actual territorio. ¿Qué significa el nombre de los departamentos del Perú? Tumbes. Tumpis. Son los tumbos o tumpis, un fruto que abundaba en la zona, lo que dio nombre a este término. Piura. Granero. Viene del término pirúa, que significa también lugar en el que se almacenan granos. Cajamarca. Pueblo de espinas. Esto por la palabra casmarca, el cual le da el significado. Lambayeque. Yampayek. El nombre original no sería nada más que una degeneración de la palabra de un palacio de Naimlamp. La Libertad. El nombre del departamento en referencia a la libertad del país luego de 1821. Ancas. Azul. Esto debido al nombre de un río llamado en quechua, Ancasmayo, que significa río azul. Lima. Hablador. Esto por el río Rímac. Los nativos lo llamaban Limac, y así el nombre se fue adaptando a los españoles. Callao. Guijarro. Se cree que se trata de un lenguaje marinero hispano donde dicho término significaba playa con piedras, tal como son las playas del primer puerto. Huancavelica. Piedra sagrada. Viene de la palabra quechua, Huancahuilca, que le da finalmente el nombre. Ica. Laguna. La palabra viene del dialecto yunga, donde Ica significa río, pozo o laguna. Arequipa. Sí, quédense. Viene de una tradición donde el Inca Mayta Cápac respondió Arequipay, que da significado al nombre. Moquegua. En buena hora de tener una tierra húmeda.
Viene de la voz aymara muki-wa. Muki igual a húmedo o mojado. Hua igual a en buena hora. Y wa igual a tierra húmeda. Tacna. Ladera. La palabra Tacana, por como lo llamaban los habitantes del Collao que venían de Puno. Amazonas. Rompecanoas o rompedor de embarcaciones, esto por el bravo comportamiento del río. Esta palabra viene de la combinación de palabras nativas. Loreto. Lugar poblado de laureles. Curiosamente su significado viene de una palabra italiana, laretum, que da significado a la frase. San Martín. El nombre lo obtienen por el libertador del Perú, don José de San Martín. Huánuco. Abón en la tierra. Tiene bastantes variaciones. Una de ellas es de la voz quechua huanu, que es abonen. Pasco. Pasto. La palabra viene del latín pascum. Junin. Llanura. La voz quechua yunish, que significa territorio llano, le dio el término. Ayacucho. Morada del alma. Viene de la palabra aya, alma, y cuchu, rincón morada. Apurímac. Gran hablador. El nombre viene del quechua que da este significado, que habla con los dioses. Ucayali. Gran río. Es el nombre que le dieron por el río que lleva el mismo nombre del departamento. Madre de Dios. No hay mucha sorpresa en su nombre, solo que lo bautizaron como el río que cruza su territorio. Cusco. Lechuza. Se cree que la palabra tiene un origen aymara que viene de la frase Cuscu Huanca, que significa donde posó la lechuza. Esto en referencia a Ayarmanco, el hermano de la leyenda, que nació con alas y se posó sobre una piedra al fundar el Tahuantinsuyo. Puno. Desierto en la altura. Aún no se conoce muy bien el origen de la palabra. Comparte, comenta, dale me gusta y suscríbete al canal para seguir aprendiendo sobre historia.